Qué bien Pau para Jorge Hernández. Bueno, viene en el recorte al carril central, jugando con David Torres. Este para Johnny con José García. Puede salir el disparo José. El pase al espacio para Mariano. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Del Alcoyano! ¡Gol del Deportivo! Balón que le vino desde la parte derecha. José García en el interior del área. Cómo levantó la cabeza el talento de Iruña para meter la pelota al espacio. Y allí, escorado un poquito en el piquito del área chica, pierna izquierda, toque sutil, marca Mariano, 25-26, primera mitad, marca Mariano, marca el Deportivo. ¡Qué grande el tanque de Benidorm! Alcoyano 1, Mestalla 0. A unos 2-3 metros de la línea de fondo y cerquita del área grande. Ojo a esa falta lateral del Deportivo Alcoyano, lo que algunos llaman un gilicórner, un semicórner, pero con muchas más opciones que un córner normal. Se levanta las medias y se las pone a la altura de la rodilla. Johnny tiene para jugar en corto con Pau Bosch, pero yo creo que lo va a meter al interior del área, porque ahí está Mariano, está Tomás Russo, está Fran Miranda, está David Torres. Muchos centímetros del Deportivo Alcoyano para buscar ese juego aéreo en esa acción de estrategia de la pizarra del laboratorio de Antoni Seligrat. Allá va Johnny, la pelota al punto de penalti, el remate. ¡Gol, gol, gol! ¡De Mario! ¡Gol! De Mario, cómo le sacó lustre, cómo le sacó brillo a la pizarra el Deportivo Alcoyano. Botó la falta desde la parte derecha Johnny, un poquito más atrás del punto de penalti. Se levantó por encima de todo el mundo, tocó la pelota de cabeza a la escuadra. Vaya toque mágico de Satista, cómo peinó Super Mario Fuentes para meter en el minuto psicológico el segundo para el Deportivo Alcoyano. 44-45, teatro de los sueños del Deportivo Alcoyano, campo del Collao. Alcoyano 2, Mestalla 0. Se coloca con 8 goles como Pichichi, como máximo realizador del conjunto alcoyanista. Bajo palos va a estar Xivera, con pierna derecha va a conectar esa pelota. Johnny Ñíguez recibe un consejo rápido en el oído de Fran Miranda, la roca extremeña. Vamos ya desde los 11 metros, mima la pelota, la planta con suavidad, con los guantes. Tiene un poquito de frío Johnny, a pesar de que la manga corta, pero siempre se hace frío aquí en el Collao, se pone guantes negros. Xivera, bajo palos, en los 11 metros puede definir el jugador ilicitano. Vamos Johnny, vamos campeón. Ahí está, pierna derecha. Gol, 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 gol de Johnny, gol del Alcoyano. Se va ahí hacia la esquina, mirando lo que es la sala de trofeos del Alcoyano acristalada, porque ahí está su mujer con su hijo, con el pequeño Matías. Dedicatoria especial para el peque de la casa. Marca Johnny, marca el Deportivo desde los 11 metros. 71-72 de partido. Ahora sí, pudimos vivir con tranquilidad lo que resta de compromiso. Alcoyano 3, Mestalla 0.